Ei, tervitus! Olen piiritalus ja ootan klienti, et täna peaks mul tulema siia kolm klienti seda kohta vaatama. Ja natukene on veel aega, et mõtlesin, et jalutan siin natuke hoovi peal ringi ja näitan sulle vähe seda ümbrust. See on tõeliselt kihvt koht. Tohutult suur huvi on selle koha vastu. See ei ole asustatud kohast väga kaugel, aga on täiesti privaatne. Metsa sees ja täiesti oma ette, keegi sul siit hoovist läbi ei sõida, mööda ei sõida. Näed, kassike tuleb ka meid tervitama. Aga ma lähen tutvustan sulle nüüd natukene seda vinget ägedat sauna. Vesi on kaevust maja sisse toodud siin. Aga sauna asub siin aianurgas. See on kunagi olnud suitsusaun ja väga kihvt, väga kihvt asi. Et seda võib ainult ette kujutada. Kui mõnus on siin peale leili istuda ja vaadata hoovi peale ja jalg üle põlve nautida vaikust ja oma ette olemist. Astume korra sauna ka sisse. Nii, saunas on siis kaks ruumi. Ees on riietusruum. Ja sauna keris. Kütmine on riietusruumist. Uus keris on paigaldatud ja viidud korstnasse. Enam suitsusaunaga tegu ei ole. Alati saab muidugi korstna kinni panna, saab suitsusaunaga teha. Ja siin on nüüd soojavee katla kütmine. Vaatame, kas piisavalt valgust on. Oppa, kui ma saaks seda lõhna edasi anda, mis siin on. Kui ma saaks. See on tõeliselt ehe suitsusauna lõhn. Nagu oleks eile köetud ja see on tõeliselt ehe. No lavale läheb 10 inimest ära vist. Kahjuks digirevolutsioon veel nii kaugel ei ole jõudnud, et lõhnasid edastada ja seda tunnet ja feelingut. No kassike. Sina tahad inimest saada. Sina tahad pai saada. Jaa. Tahad sülle tulla. Pole sul siin häda midagi. Puhas loodus ümber ringi. Hiired, linnud, kõik on sul käpa ulatuses. Saad nautida siin vabadust. Vabadust ju küll.
Okei, selline väike, väike ülevaade, tõeliselt lahe feeling on siin olnud. Et olen käinud sadades maakohtades, taludes, suvilates ja siuksid kohti, mis nagu ka endale meeldivad, mis on tõeliselt hea tunne tekib. Sellised kohti on väga vähe. Ja see on üks sellised kohti üle pikka aja, mis mul nagu ka endale tõeliselt meeldib. Hea meelega ma tulen siia pool tundi, isegi tund aega varem enne kliente ja ma lihtsalt olen siin ja ma tunnen, kuidas see juba mind laeb positiivselt. See ümbruskond, see siin on siin tohutu hea aura ja tohutu hea energia. Tule kindlasti vaatama seda kohta, kui sa maakohta endale otsid ja kas või elukohta või suvituskohta vahet pole, et tasub üle vaadata. Okei, aga uute objektideni, uute kohtumisteni ja tšau!